Guys, nanglitum kadokave aphan lasi aphrangsi si nangtum choro parpik alam lo, lasi nanglitum majok le laso video le lang pusita nanglitum neli subscriber atum si nanglitum lang-ikji, lasi nanglitum aphan neli subscribe do-an aphan sita kur choro parpik pu-an lo, lasi nanglitum la-an neli aphan nang support apot lasi neli ta ning chingsampik pu-an lo, lasi pini abangke vlog lason kalidet lo, lasi nanglitum ta vlog akeme keme pina paklang longle pin lo, pen neli ta lason apor chelong-ikdet lo, lasi mo apor keme lasonsi nanglitum aphan akeme keme adim ako vlog nanglitum aphan paklang ponji aphansi neli ta bor-i ponpo non, asa o neli apor chelong-ikdet, lasi neli vlog ta selam longledet lo, lasi pini alam abangke lason lo, lasi nanglitum aphan choro parpik an lo, nanglitum non asap te mane neli ta 3K subscriber complete dapprangpo, non nanglitum la-an sose kanghon nangpi pulote, lasi nanglitum lasonsi kaiketa nanglitum support nangpidun vernoi, nanglitum support pe pulote neli ta video kebona ale avedetpo. Lasi nanglitum la-an sose nanglitum support nangdun noi, la-an sose nanglitum video aphan watch kori-ik noi pen nanglitum pachethang-ik noi, ili Karbi atum ta aphi dodun om lo, lasi nang pene lo. Nanglitum ta YouTuber akimi lang pulote nanglitum ta mathek nangne, nanglitum ta lason kam klem-ik bom noi, nanglitum ta arnisi lasonsi, nanglitum ta YouTube pen paisa sita nanglitum kamai-ikpo, lasi ison abangke nanglitum ta YouTube along kevang ta nanglitum paisa, ya, sikai isi hini income kori longji ma pu kanisi nanglitum ta ladak ta kam klem bom pen isi nanglitum ta isi chepachini mane isi angthek chebiji aphansi nanglitum ta majok sita YouTube along sita kevang. Lasi nanglitum ta ison nanglitum aphan share koripo, lasi neli non neli ta $10 chok-etlo neli nathu pen ta, neli YouTube channel nathu pen ta, lasi Google PIN karne ta neli apply-etlo, atumi hatsi ke-apply lang, ani tumi ani kangsam, lasi nanglitum Google PIN apply ji pulote nanglitum abangke PAN card abangke do nangji joruri lo, lasi nanglitum ako 18 years nanglitum ke complete nangji joruri lo, lasi nanglitum hala ako nanglitum kolosi PAN card along nanglitum pene kechebi ma hedi exchange hedi PAN card along kosonsi kedo ma lasonsi exchange along ta nanglitum nangmen chebi nangpo, pute amen chemili-ikdet pulote nanglitum abang hala dak abang nang accept kori-ikdetpo. Lasi neli ta aso la atumi abang lason lo, neli mane neli Google mane exchange abang amen abang menam belek, ako neli PAN card amen abang belek, lasi aso atumi abang siksak phochom lo, lasi hala abangke problem solve ik-etlo, lasi nanglitum ta mo aphi mane lason kesung phophedet nangpo, lasi laso video along nanglitum aso nangpachiniji athe ke, laso video kabonai lo neli nanglitum aphan, lasi nanglitum pene kopilo kepuji, nanglitum pene lo 100 view along ko-ansi dollar kelong ma, ko-ansi income kori ma, laso apot ta neli nangthan-ikpo, nanglitum aphan pachinidetsi keme lo, lasi nanglitum ta nanglitum ya vlog channel, ko comedy channel pute laso mane category category laso channel angbong do he, kosonsi mane level mane level system lo, laso income ta mane tech channel along ma laso earning ai chot lo, ako vlog channel abang laso middle atum hoi lo, ako comedy channel abang pute low lo, mane la entertainment kedi ma si hadak abang earning kom re, lasi nanglitum neli nathu pen suggest abangke lason lo, nanglitum vlog channel abangsi bisi kemeji bon, lasi ili Karbi atum ke bisi kaprek kaprek adim kedamsi aning kehang ringti apot, lasi nanglitum ta parai bhag ili Karbi akhei na chetheklong vlog channel si kaselam abangsi, lasi neli nathu pen suggest abangke la cholo, nanglitum vlog channel ako nanglitum le knowledge do, nanglitum do pute nanglitum tech channel ta khuli keme, lasi parai bhag ili a-Karbi atum ta tech channel khuri atum do, lasi neli ta lahai atum video sita lang-ik bom, alang ta nanglangle nanglangle netum a-channel abang chinidetlo, lasi pulun thekthedetlo hala abangke, lasi sobse best ke vlog channel abang helo medium size earning ta, lasi neli abangke $10 chok-etlo, neli Google AdSense PIN karne ta neli apply-etlo non. Nang-ikji bon ilitum nathu ke mane kedo ta mane helo wing abang apot mane city arai kledet apot, lasi maximum 15 din 20 din ke lason nangpo bon nangkele, lasi mo halaso a-PIN nangle pulote neli a-video selam-ikji nanglitum aphan personally, nanglitum kosonsi dak verify kori ne ma A to Z nanglitum aphan laso video extra pen neli te bonai-ikpo, lasi nanglitum nanglang-ikdun halaso ta. Lasi pini video abangke la-an veklo guys, nanglitum aphan lasi laso share kori chomji pusi, lasi video abang ding-opo, nanglitum ta time short o, lasi lasonsi nanglitum nang support-ikdun ma pen nanglitum majok channel along pini si first kevang lang pute nanglitum channel ta subscribe tame pen bell icon anta press kori-ik noi, mane all notification nanglitum press kori-ik noi, mane neli ke-upload video aphrang kelang longji aphan, lasi pini kechokche dolang nangkarjuji do pulote nanglitum pini ta me comment sita nangkori-ik tame, kalite Instagram along sita neli ID la kosonsi ladak YouTube along amen ma haladak nangtum search kori-ik noi, haladak ta longlokpo, ako Facebook along pusita neli men matlo, ma lason lo, la kosonsi YouTube channel amen ma lason search kori-ik noi, hadak nangtum message sita nangkori-ik me. Ako pini kechok kechok le do, keningje let det pulote nangtum nang di-ik det noi, lasi pini video abangke la-an heklo. Nangtum video like kori-ik lang te video ta like kori-ik pitha, la-an lo pini abangke kangton-iklo, mo next video pen nanglitum pen chetongthu phaka phaka nang, lasonsi kaiketa nanglitum aphan kanghon nangpidun varo pusi neli nangtum pen choningrilo, lasi kardom kadokave anta, video abang la-ansi kangton-iklo.